אין מיאמי ביטש פיל איך זיך אינדערהיים. די מאמע איז געבוירן געווארן דא, און די באבע, די מומע, דער פעטער און די צוויי קוזינעס אלע וואוינען דא. מיר האבן עס אפילו אנגערופן די זעקסטע בארא פון ניו יארק. פון מיין קינדהייט אן האבן מיר יעדעס יאר באזוכט די משפחה דא. ווי דער שטייגער איז, געווענטליך אין ווינטער, ווען די שניי פייגלעך פליען פון צפון ביז דרום, און די דריי דורות פון משפחות טרעפן צונויף, עסן, פרעסן, לאכן, קושן, וויינען און אזוי ווייטער. אבער דעמאלט האב איך ווייניג געוואוסט אז די אלטע אידישע קולטור אין דעם שטעטל ביים ים האלט אין איין אונטערגייען. א קליין וועלטל וואו די געסלאך האבן געקלונגען מיט אידישע קלאנגען איז כמעט ניטא מער. און ס'איז כדאי אפצוגעבן כבוד די לעצטע סימנים פון אידיש מיאמי ביטש. לאמיר אנהייבן פון דעם ווען דרום פלארידע איז געווען נאר א זומפ א נישטיגער, סוף ניינצנטן יארהונדערט, און דער מאכער הענרי פלעגלער האט גע'חלומ'ט פון בויען א באן ליניע אהער. ס'איז טאקע געווען א געשיכטע פאר דעם, אבער דאס איז שוין א מעשה פאר זיך, ווי פאנס דע ליאן האט געזוכט דעם קוואל פון יוגנט, און ענדרו דזשעקסאן האט פאריאגט די אינדיאנער, דער עיקר די סעמינאלס, פון זייער היימען. אבער רעדן רעד מען צו דער זאך. מיט כמעט א הונדערט יאר צוריק איז מיאמי ביטש געגרינדעט געווארן און א הייס ריעל עסטעיט בלעזל האט זיך באוויזן. פון די דריי פונאנדערבויערס דא האט נאר איינער פון זיי, די ברידער לומוס, געלאזט די אידן זיי קענען וואוינען דא אין א טייל פון שטאט. ביז 1949, אמת, האבן אידן נישט געקענט אריינגיין אין די בעסטע האטעלס, אבער דעמאלט איז אידיש מיאמי ביטש שוין נאענט צו דער הייך, ווייל אידן פון ניו יארק און אנדערע אימיגראנט צענטערס אין צפון זענען געקומען מאסנווייז און דא געבליבן. טוט א קוק אויף די בנינים דא אין סאוט ביטש, אינספירירט פון דער ארט דעקא סטיל. Even with the hotels. אפילו אין די האטעלן איז אוועקגעשטעלט געווארן אינדרויסן סטאטועס פון יעזוס, עס זענען געהאנגען גרויסע צלמים, א מין ווארענונג אז מען זאל זיך ניט דערנענטערן צו זיי. אזוי פיל, און מיר זענען געווען אין כעס. אויך איז דעמאלט אלץ געווען סעגרעגירט מיט די שווארצע לייט. אז מען האט געוואלט צוגיין צו א וואסער פאנטאן, איז געהאנגען א שילדל אז דער פאנטאן איז בלויז פאר ווייסע, אן אנדערע איז געווען פאר שווארצע מענטשן. און אויף די אוטובוסן? מיר איז געווען אומבאקוועם צו פארן אויף אן אוטובוס. מיר זענען געזעסן, און אויב קיין פרייע בענקלעך זענען נישט געווען פאראן, פון סאמע אונטן, האבן זיי געדארפט שטיין. אפילו ווען ליידיגע זיץ-ערטער זענען יא געווען פאראן פון פארנט, האבן זיי נישט געטארט זיצן. דער שאפער וואלט זיי ארויסגעטריבן. דעם שאפער האט מען אזוי באפוילן, אניט טוט ער די נישט ריכטיגע זאך. אין ניו יארק איז דאס נישט געשען, איז מען נישט געווען צוגעוואוינט צו דעם. א שרעק! אזויפיל האטעלן פאזע קאלינס עוועניו האבן געהאט די שילדן, נישט שילדן, צילומים און ריזיגע גרויסע סטאטועס פון יעזוס. ס'איז געווען זייער שלעכט. זעקס יידיש טעאטערס האבן געשפילט פיעסעס, פיל צווייגן פון ארבעטער רינג האבן עקזיסטירט, א ביורא פון ייווא, יידישע שולן, ליטערארישע טעטיקייט, ווינקלען, לייען-קרייזן און אזוי ווייטער. וואס איז ערשט געווען א קורארט אין ווינטער, אן ארט צו פארוויילן אויף דער פלאזש, איז שפעטער א גאנצטאגיק היים פאר 65 טויזנט יידן אין 1965, ניין מאל מער ווי אין די פערציגער יאר, און 70% פון דער באפעלקערונג אין שטאט. די שאפונגען פונעם אידישן ארכיטעקט מאריס לאפידוס, אריינגערעכנט די פאנטענבלא האטעל, זענען געווארן סימבאלן פון דער מאדערנער ניי-אנטוויקלטער שטאט מחוץ סאוט ביטש, אויף קאלינס עוועניו ביים ים. די וואלקן קראצער זעען אויס ווי יענע אין מענהעטן. דער מאמע'ס באבע איז געווען צווישן די אידיש-רעדנדיקע עלטערע לייט וואס זענען זיך געזעסן אויף בענקלעך אינדרויסן פאר זייער דירות און געוויצלט, געשמועסט, געקיבעצט. דא ביים בארדוואק אין לומוס פארק אויף דער ניינטער גאס האבן אלטע אידן, אימיגראנטן און איבערגעבליבענע פונעם חורבן זיך צונויפגעזאמלט און געמאכט אן אייגנארטיגע סביבה פון געזאנג און שעפערישקייט און קיפלערין אויך. לעני ברוס האט געזאגט אז מיאמי ביטש איז וואו ניאן גייט צו שטארבן, און אן אנומלטיג דאקומענטאר פילם פון דוד וויינטרויב איז דעם אלעם געווידמעט געווארן. איך דערמאן זיך אין שעלדאנס, א קליינע רעסטאראן אין סורפסייד וואס איז שוין נישטא, וואו באשעוויס זינגער פלעגט דארטן עסן. דארט האט ער זיך דערוואוסט וועגן דעם צוטיילן אים די נאבעל פרעמיע. דארט האב איך אויך צום ערשטן מאל געזען אן עקזעמפלאר פונעם אידישן פארווערטס. און איך בענק היינט נאך אויף די אלטע דעליקאטעסנס, אזוי ווי ראסקעל האוז און וואלפי'ס, וואס האבן אויך פארקערפערט דעם גייסט פון אמאליגן אידישן מיאמי ביטש. אבער ס'איז דא אויך עפעס נייעס און אינטערעסאנטס מיט די ענדערונגען אין די לעצטע יארצענדליג. פון איין זייט איז די שטאט געווארן אמת א טייל פון לאטיין אמעריקע, ערשט צוליב די קובאנער, קובאנישע אידן צווישן זיי, וואס האבן געמאכט פליטה נאך קאסטרא'ס רעוואלוציע, און נאכדעם צוליב מענטשן פון אלע שפאניש-רעדנדיגע לענדער. מ'טרעפט זיך אויך דא מיט אידן פון ארגענטינע און אנדערע לענדער. דערצו איז די שטאט געווארן אזוי קיל ווי דער וועטער איז הייס, אן אפשטעל פארן דזשעט-סעט, מוזיקער, פאשיאניסטאס און קונסט ליבהאבערס. די אלטע אידן און זייער קינדער וואוינען געווענטליך איצט אויף צפון פון דא, אין אווענטורא, באקא אדער פאלם ביטש אדער אנדערש וואו, פארשטעט אזוי צו זאגן, וואס האבן נישט דעם אמאליגן טעם. נאר אין אפאר געגנטן, א רעלאטיוו ניי פענאמען, געפינט מען א וואוקס פון פרום אידישקייט. צום לעצטן ווארט קומט דער שרייבער ווינאגראד, וואס האט געשריבן זיינע זכרונות, מיין לעבנס וועג, דא אין מיאמי ביטש. דער צויבער קראפט פון מיאמער קלימאט העלפט צו פארלענגערן די יארן, דערהויפט ביי הארץ-ליידנדיקע. און דא אין מיאמי ביטש האבן די דאזיגע אידן געפונען זייער מקום מקלט. זיי ווארפן זיך, די דאזיגע אידן, אומעטום אין די אויגן, א טייל, זאל מען זאגן, מיט שטעקנס. די דאזיגע אידן, צווישן 70 און 90 יאר אלט, לעבן זיך אויס אויף זייער אייגנארטיגן שטייגער. ס'איז פאר מיר א כבוד צו שטיין דא היינט ביי דעם ספעציעלן טאג ווען מיר געדענקען דעם חורבן. איך האב איבערגעלעבט ווי א קינד. היינט רעד איך פאר אלע לעבן-געבליבענע און פאר די וואס זענען אומגעקומען און קענען נישט רעדן פאר זיך אליין. מיר וועלן זיי געדענקען אין אונזערע הערצער ביזן סוף פון אונזערע טעג. Till the end of our days.